Nyob zoo, ntawm no kuv yog Maiv Txos xeem Vaj. Kuv rov los ntsib peb ua dua ib zaug, kuv yuav muaj ib zaj neej neeg los yog ib zaj sab sij huam luv luv tham rau peb sawv daws tau mloog. Nej txhob xav li cas, txawm hais tias kuv tham tsis tau zoo los thov nej zam txim pub rau kuv thiab, nej pab kom like kom share rau kuv thiab. Muaj ib hnub muaj ib nkawm hluas nkauj hluas nraug, nkawd sib hlub heev, nkawd sib tham los tau plaub tsib lub xyoos nkaus. Tus hluas nraug yog ib tug tub kawm ntawv, ces tus ntxhais nws tos tus tub tau tsib lub xyoos txwm nkaus. Tus tub yeej zeem kawm ntawv tsis tau tiav. Tus ntxhais hais rau tus tub hais tias, yog hais tias koj kawm ntawv ntev npaum no, koj tsis yuav kuv ces kuv yuav ua ib siab mus yuav txiv lawm. Ces tus tub nws kuj tsis tseem hais tso dag rau tus ntxhais hais tias, koj ua siab ntev tos kuv nawb, ces kuv los kuv yeej yuav koj xwb, tab sis tam sim no kuv tseem tsis tau yuav koj. Ces tus ntxhais kuj xav hais tias tsam tus tub tsis yuav tus ntxhais, tus ntxhais kuj tos tus tub. Tiam sis muaj ib hnub, muaj ib tug hluas nraug nws tuaj pom tus ntxhais, tus ntxhais kuj nyiam nws thiab nws kuj nyiam tus ntxhais. Ces nkawd sib tham zoo heev ces nkawd sib yuav. Ces tus tub paub tus tub nws yuav tuag, nws xav hais tias nws yuav yoo mov kom nws tuag. Ces ntawv los nws tsis kawm, mov los nws tsis noj. Muaj ib hnub, muaj ib tug hauj sam nws tuaj mus thov zaub thov mov, nws thiaj li los hais tias, nws thiaj li los pom tus tub ntawd, nws thiaj nug tus tub hais tias, ua cas koj thiaj li ua li ko rau koj txoj sia, vim peb yug los ua neeg nyob txoj sia luv luv xwb. Yog hais tias ua ntej koj yuav tuag, koj yuav txiav txim siab tuag koj thiaj los mloog kuv piav ib zaj dab neeg rau koj mloog. Yog hais tias koj xav hais tias koj yuav tuag los kuv tsis cheem koj. Ces tus hauj sam ntawd thiaj li tau piav hais tias, puag thaum ub lub ntuj tsim peb los, ces muaj ib tug hluas nkauj uas nws zoo nkauj heev. Nws los tuag rau ntawm ib qho ntug dej, ib tug ntug dej. Ces muaj ib tug hluas nraug nws los, nws hlub hlub tus ntxhais ntawd. Nws kuj tau hle nws lub tsho npog tus ntxhais ntawd, nws kuj mus lawm. Tus thib ob rov qab los, kuj hlub hlub nws thiab, thiaj li muab daim lev vov nws. Tab sis tus thib peb nws los, nws hlub tus ntxhais ntawd heev, nws thiaj li khawb lub qhov muab tus ntxhais faus. Ces peb ua neeg nyob, tus uas nws tsis hlub yus thiab nws tsis yuav yus, yog thawj tug uas nws tsuas los kho lub tsho rau yus vov. Dhau los mus tus ob, yog tus uas tsuas yog kho daim lev rau yus xwb. Tus thib peb yog tus muab yus faus, tus ntawd thiaj li yog yus tus tav. Ces peb txoj kev hlub nws thiaj li zoo li zaj dab neeg no. Vim yog hais tias nws yeej tsis yuav yus, tus thib ib yus yeej mob siab, yus tau plam lawm, yus ntsib tus thib ob, yus tau plam lawm thiab, yus ntsib tus thib peb nws thiaj yog yus tus. Zoo yam zaj dab neeg ntawm no, tus tub thiaj li xav hais tias yeej yog lawm, vim yog hais tias kuv tsis yog tus faus nws thiab kuv tsis yog nws tus tav, wb thiaj li tsis sib tau. Ces nws mus ua nws lub neej. Txij li hnub ntawd los tus tub thiaj li me mam li rau siab rov qab los mus kawm ntawv, mam li rau siab rov qab los mus noj mov, mam li puv zoo nraug ntxiag li qub. Zaj sab sij huam los yog zaj dab neeg ntawm no nws luv luv xwb, nws tsuas ua kev kawm los rau peb txhua leej txhua tus, kom nej nkag siab hais tias txoj kev hlub, leej twg yeej yuav tsum muaj txoj kev mob siab. Nej nco ntsoov hais tias 100 tus, tus 100 thiaj yog yus tus. Yus yeej yuav tsum mob siab li ntawm plaub tsib tug, tus thib tsib nws thiaj yog yus tus. Hnub twg yus tus los txog ces yus yeej yuav mus na. Es nej tsis txhob muab txoj kev tuag coj los lwv rau yus txoj kev hlub, tswj lub siab kom ntev ntev. Thov nej pab kom like kom share rau kuv thiab, txawm kuv hais tsis zoo los thov zam txim pub rau nej sawv daws txhua leej txhua tus. Nws tsuas yog ib zaj lus luv ua rau peb kev kawm xwb na. Sib ntsib dua nyob rau lwm zaj.